Мэҥэ Хаҥалас улууһугар оҕо спортивнай оскуолата үөрэх дьылын түмүктүүр күрэхтэри тэрийэн, аны сайын республикаҕа ыытыллар үөрэнээччилэр спартакиадаларыгар оҕолору сүүмэрдиир. Ону сэргэ сылын ахсын ыытыллар үгэскэ кубулуйбут улуус баһылыгын кубога тэрилиннэ. Улуустааҕы оҕо спортивнай оскуолатын тренердэрэ сыл устата үгүс оҕону эт-хаан өттүнэн эрчийэн, үгүс күрэхтэргэ кытыннаран саҥа ааттары таһаараллар. Чэпчэки атлетика улууска биир сайдыбыт спорт көрүҥэ буолар. Оҕолор улууска, республикаҕа уонна Дальнай Востокка тиийэ күрэхтэһэн ситиһиилэнэллэр. Сыллата баччаларга Манчаары стадиоҥҥа улуус нэһилиэктэрин оҕолоро мустан сүүрүүгэ уонна уһун ыстаныыга күрэхтэһэн бэйэлэрин холоноллор. Балыктаах орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччилэрэ игирэ уолаттар Айаан уонна Ариан Барабановтар иккиэн сүүрүүнэн кыра кылаастан дьарыктаналлар. Хас класс Бэс. Тренерка кими Николай Герасимович. Иван Егорович. Нар иккиэн маннык бииргэ сылдьаалта күрэхтэһиигэ. Аха. Хайаҕыт кыайары иһигин? Мин. Эн кыайаҕын Сүүрүүнү таптыыгыт. Уонна тугунан дьарыктанаҕыт? Арааны. Дома, дома дии. Бүгүн кыайарга кэллигит? Баҕар, баҕар. Комплекснай күрэхтэһиигэ 6 уоҥҥа уонна 600 миэтэрэҕэ, итиэннэ 200 миэтэрэ эстафетаҕа, 300 уонна тыһыынча миэтэрэҕэ, 2 тыһыынча 2, 2 тыһыынча 3, 2 тыһыынча 4 уонна 2 тыһыынча 5 сыллаах төрүөх кыргыттар уонна уолаттар илин-кэлин түһүстүлэр. Күүстээх сүүрүктэри талабыт уонна республика манна сборданан киирэбит тарталылар. Онтон оҕолор билигин билигин билиҥҥи урут да билигин даҕаны оҕолор иһин биир интэриэстэрэ легкая атлетика баар. Онон мантан маны билигин ылан көрдөххө бу возрастка 2 сыллаах холобура биһэ республика чемпионнаахпыт, чемпионкалаахпыт 600 метра Намҥа буолбута тумултан сылдьар уонна СПТ 4 по 100 биһул спуталар эмиэ республиканы кыайан тураллар бу возрастка. Онон үчүгэй көрдөрүүлээхпит диэн Сүүрүүнү сэргэ уһун ыстаныыга оҕолор бэйэлэрин эмиэ холоннулар. Бу көрүҥүнэн оҕолору физкультура учууталлара эмиэ утумнаахтык дьарыктыыллар. Икки, икки метр еттім. Ыстаныынан дьарыктанаҕын да? Ким дьарыктырый тренер? Соловьев Николай Михайлович. Бэйэн сөбүлээн ыстанаҕын? Иккис күн үгэскэ кубулуйбут улуус баһылыгын кубогар оҕолор эстафетаҕа кытыннылар. Манна улуус 17 оскуолатыттан үөрэнээччилэр күрэхтэстилэр. Икки күн устата таһырдьа төһө да тымныы, ардахтаах, хаардаах да буоллар, кыттааччылар өрө көтөҕүллэн туран спорт бырааһынньыгар көхтөөхтүк сүүрдүлэр. Зоя Герасимова, Максим Никитин, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.